Здравствуйте! Это программа «Дизайнерский взгляд» и я Виктория Таран. Мы с вами находимся в Доме керамики, который, как всегда, приготовил для нас массу сюрпризов и новинок. Сьогоднішній випуск проекту «Дизайнерський погляд» ми вирішили розпочати з презентації новинок від Дому Кераміки. До речі, саме тут щотижня відбувається оновлення колекції керамічної плитки, сантехніки та меблів для ванної кімнати. Якими новинками порадив магазин сьогодні, дізнаємось від Вікторії Таран. Дом Кераміки продовжує нас радувати новинками. Сьогодні представлена нам нова колекція фабрики «Грессарт». Колекція «Playtile» характерна тим, що вона пересікається з відомими італійськими колекціями, но имеет более свежий взгляд. У этой плитки очень хорошая качественная глазурь. Еще одна новинка фабрики «Порцеланита Дос». Это кафель с невероятными формами, текстурой и принтами. Может создать картины для игры воображений. Такой кафель создаст нам интерьер веселый и динамичный. В прошлой программе для нашего объекта мы выбрали новинки фабрики «Атлас Конкорд» по каталогу. Сегодня Дом керамики, образцы этой плиточки, привез их, можно увидеть вживую. Хочу поделиться с вами интересной информацией от фабрики «Эксогресс». Мало какие фабрики могут представить угловые окончания ступеней, а также оформление подступенков, которые эта фабрика представляет в стиле модерн. Оформлення ванної кімнати – справа непроста. Але якщо обрати досвідченого дизайнера та магазин, в якому комфортно робити покупки, ремонт перетвориться в задоволення. В цьому впевнена і Вікторія Таран, яка в черговий раз знайомить глядачів зі своїми творчими та креативними дизайн-проектами. Хочу вас познайомити з санузлом, який оформлений в виде будуара. Тут на полу і стіні використан керамогранит з текстурою онікс. На стенах применен кафель фабрики Апаричи коллекции «Трезор». Особый драматизм этому помещению придает рисунок вензелей золоченных на душкабине и классические шторы. Я хочу показать, как можно оформить большие пространства. Современный дом статусный, принято оформлять натуральным мрамором. На сегодняшний день есть альтернатива. Это высококачественный керамогранит, который не уступает по своей текстуре натуральному мрамору. И чтобы такие помещения получились у нас интересными, можно пол оформить в виде пространственной решетки, которая заполнит это пространство, сделает его более объемным и интересным. Хочу вас познакомить с одним интересным объектом. Это современный одноэтажный дом. Заказчик пожелал весь пол первого этажа услать плиткой. Для того, чтобы убрать холодность восприятия плитки в жилых зонах, мы использовали плитку фабрики «Марацци» под паркетную доску цвета натурального дуба. Изюминкой этого объекта является баланс форм, обтекаемых и форме кристаллов. Это видно по потолку и по элементам мебели. Цветовая гамма на этом объекте – это тренд сезона, который определила фабрика «Смания». Это сочетание нежного василькового цвета с цветом золота, карамели и шоколада. Робимо паузу, переходимо до нашої постійної рубрики «Ноу-хау». Сьогодні ми розглянемо декілька оригінальних варіантів інтер'єрів ванни від Регія, італійського виробника меблів для ванної кімнати. Наше динамічне життя вимагає постійно чогось такого різного і інноваційного. Світ Регія заснований на обережному виборі смаку і практичності. Скульптурні пункти створені з метою захоплення ними, але не лише. Кожен продукт представляє спеціальний пошук форми і питання, яке зачіпатиметься, відчуватиметься і день за днем буде випробовуватися. А сейчас пришло время новостей Дома керамики. Сегодня Дом керамики стал эксклюзивным представителем фабрики «Давид». Чем интересна эта фабрика? Это широкий модельный ряд. Преимуществом этой сантехники является использование смывной фурнитуры «Гиберит», которая дает 7 лет гарантии. Ставимо триграфки на сьогодні. Наступного разу продовжимо. А ми нагадаємо, що зйомки нашого проєкту відбуваються у магазині «Дім керамики», який розташований в кінці проспекту імені газети «Правда». Надеюсь, что наш выпуск был для вас полезен. Это была программа «Дизайнерский взгляд». И я Виктория Таран. До скорых встреч. Пока. Професійний дизайн інтер'єру від архітектора Вікторії Таран. Телефонуйте 067 562 89 04.